The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 tangkhawng ni 12 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawng Hakha Baptist Church mu cu sianginn cu tuzing ah a kaang i phalh man loin a ciam dih. Sac nih Kanan khua bom an thlaknak kong he pehtlai in thawngpetu dalan panga tlaih an si. Paku ramṭhen Ṭawngu peng kahdohnak ah sac ralkap 30 tluk an thi i ralkap pahra le hriamnam tampi PDF nih an tlaih. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Chinram khualipi Hakha um Lungbiakinn tiin hngalhmi Hakha Baptist Church HBC Mucu sianginn cu a kaang i a ciam dih tiah theih a si. Nihin January ni 12 zinglei suimilam 5 le cheu hrawng ah HBC Mucu sianginn cu kanghram aa thawk i suimilam 6 hrawng ah cun a ciam dih cang. Meithat phu hna cu a tlawm bik motor pali in an kal i inn a ciam dih lai lawngah inn a kanghnak hmun an phan tiah tualchung mi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Mucu sianginn kanghram aa thawk hi inncung dot in a si. Inntang dot ah hin tualleng sianginn a hngaktu an um i a kangh le cangka sianginn hngaktu hna an thilri cu pawngkam ummi hna nih zeimawzat thiar an bawmh manh hna. A biapimi catlap, tangka, TV le thil suknak seh tibantuk lawng an chuah manh hna tiah a chim chap. HBC Mucu sianginn hi dot hnih a si i thing inn a si. A ṭhing pahmi a si hna a si cang i a kangh ning zong a rang ngaingai. Zing suimilam 5 hnu in kangh hram aa thawk i mehehpi farual an umnak inn cu bauh manh ti loin mei nih a ciampi dih hna tiah a dang tualchung mi pakhat nih a chim. Mucu sianginn a kangh ning hi fiang in hngalh a si lo nain inncung dot in mei aa thawk caah electric mei a si ṭheo lai tiin pawngkam a ummi hna nih an zumh. HBC Mucu sianginn ah ca a cawngmi siangngakchia tete hi a ra laimi February thla ah a graduate dingmi an si cang hna tiah theih a si. HBC Mucu sianginn cu HBC compound chungah a ummi a si i BHS number 3 sianginn he naihniam tein a um i tivarek Tivarek pakhat nih a dan hna. Sagaing ramṭhen Tamu peng Kanan khua bomb-thlaknak kong he pehtlai in sac ralkap sin thawng petu dalan panga an tlaih hna tiah theih a si. Sac ralkap nih Kanan khua cu fighter in January ni 7 zing suimilam 10 hrawng ah bomb an rak thlak i khuami minung 17 nunnak a rak liam. Minung 19 hliam an tuar i New Eden, Saint Peter biakinn le Sianginn tel in khuami inn zeimawzat zong a rawk. Sac ralkap nih Kanan khua bomb an thlaknak kong he pehtlai in sac ralkap sin thawng petu minung panga cu PDF nih an tlaih hna i pakhat cu an thah. A tangmi pali cu an hren rih ko hna tiah Kanan khuami pakhat nih The Chin Post ah a chim. Sac ralkap nih kan khua chungah bomb an thlak ruangah kum 40 in tanglei minung 19 hliam an tuar i khuami cheukhat cu a himnak hmun ah ral an hrial. Kan ruahnak le kan thinlung zong a caw dih i thinphang thlalau in kan um zungzal ko tiah a chim chap. Kanan khua hi Khampat khuapi in farlawng 2 hrawng aa hlatnak ah a ummi a si. Inndawng 2000 hrawng a umnak khua a si i hliam a tuarmi hna cu thlopbul cuahmah an si i pumpak le bu dangdang nih an bawmhchanh hna. Atu tiangah NUG lei in bawmhnak cu a um rih lo tiah Kanan khuami pakhat nih cun The Chin Post ah a chim. Nizan January ni 11 chun hnu suimilam 1 le minute 15 hrawng ah Tedim peng Laitui khualeng ah ZRA le CNA kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Laitui khualeng ah suimilam 2 chung hrawng an i kap. CNA lei nih cun hmapu le a nunnak liammi an um lo tiah CNA he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. CNA ralkap pawl Laitui khua ah thil cawk dingin an kal lioah ZRA nih an rak kah hna caah kaphnih karlak kahdohnak hi a chuak tiah theih a si. Kahdohnak a dih hnuah CNA nih pawngkam thenhnak an tuah i ZRA hriamtlai pawl nih an zamtakmi puan le ralkap thilthuam tibantuk an hmuh hna. ZRA lei zong in aa hliammi le a thimi an um lo tiah tualchung mi nih an chim ve. Sagaing ramṭhen Pale peng ah Chinram um sac ralkap pathum nih hriamnam an chiah i lawmman tangka an pek hnanak kong Pale peng ukhruainak phu nih an thanh. January ni 11 ah Chinram um sac ralkap pathum cu MA1 zun khat, MA3 zun khat, kutcheh bom lungruk, kuan bawm ruk, 5.56 meithal kuan 450 he Pale peng mizapi ukhruainak phu sinah an lut tiah theih a si. Hriamnam le zenkuan he mizapi sinah aa fonhmi sac ralkap pathum cu Pale peng mizapi ukhruainak phu nih pakhat ah chiat 70 le Pale peng mizapi bawmchantu phu in ṭuanvo ngeitu nih 10,000 an pek hna tiah theih a si. Tukum 2024 January nikhat in nihin tiangah sac ralkap kut in Myanmar ram hmunkip um tualchung mi nikhat ah minung pariat tluk an nunnak a liam tiah NUG nih an thanh. Sac ralkap hriamngan le vanlawng kahdohnak ruangah tukum 2024 January thla hramthok zarh chungah tualchung mi 57 nak tlawm lo an nunnak a liam cang tiah NUG President zung chimnak nawlngeitu U Caw Saw nih a chim. A thimi hna lakah kum 16 tang ngakchia 18 an i tel i Sagaing ramṭhen Tamu peng Khampat khuapi pawng Kanan khua vanlawng bomb thlaknak kong he pehtlai in nihin January ni 12 ah tuahmi thawngpang ceihmainak ah NUG President zung chimnak nawlngeitu nih cun a chim. Sac ralkap pawl cu a lamkip in an sungh cang ruangah sualnak ngei lo tualchung mi cungah thahnawnnak an tuahnak a si tiah U Caw Zaw nih cun a chim. Tualchung hriamtlai phu nih an ukmi Khampat khuapi pawng Kanan khua ah a luancia January ni 7 ah sac ralkap nih vanlawng hmang bom an thlak ruangah kum 18 tang ngakchia pakua telin tualchung mi 17 nunnak a liam i bom thlaknak hmun ah hliam a pumi hna cu i thlop dingin Kalaymyo sizungpi ah kalpi an rak si nain sac ralkap nih khuapi chung luh senh loin an rak kirter hna. Kanan khua bomthlak ni January ni 7 ṭhiam ah Sian ramkulh Namshian peng Myotit khua le Leshio peng Maizio ah vanlawng hmang bom an thlak ṭhiam ruangah tualchung mi pakua nunnak a liam. Cu pinah a luancia January ni 5 ni ah sac ralkap nih Wantu peng chungah an tlaihmi hna tualchung mi 19 ruak cu nihnih a rauh hnu January ni 7 ah an ruak an rak an ruak an hmuh hna. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an la kum 2021 in kum 2023 dongh tiang kum thum chung kum thum tluk chungah vanlawng in kahdohnak voi 500 le voi 83 an tuah i tualchung mi 897 nunnak a liam tiah NUG nih an thanh. Sian ramkulh chaklei Lohkan paruk cu an kuttang sac ralkap pawl nih sac lila doh ding in timhtuahnak an ngei tiah sac ralkap chung ummi hna nih Khat Media ah an chim. Tlangcung hriamtlai nih Lashio khuapi an kah ahcun sac ralkap Brigadier General paruk kuttang ralkap pawl zong i tel ve an i tim cang tiah thawngpang a thang. Cu thawngpang cu sac nih an theih caah ralbawi paruk hna kuttang ralkap pawl cu January ni 11 ah vanlawng in bomb 37 an thlak hnawh hna tiah sac chung a ummi hna nih cun an chim. Sac ralkap ralbawi pakhat a rak ṭuan bal i sac lila nih thong an rak thlak i thong chungin a chuakmi Ne Myo Zin nih dohthlennak tuahtu hriamtlai phu nih Pin U Lun khuapi zong an kah lai i an lak lai ding a zumhnak kong a chim. Ramkhel lei tuaktantu hna zong nih sac ralkap ralbawi ngan Brigadier General paruk nih hriamnam chiah timi cu Myanmar ram tuanbia ah a um bal lomi a si. Ralbawi paruk hna hi Min Aung Hlaing he cat loin bia aa ruah tawnmi an si i hriamnam an chiahnak zong hi Min Aung Hlaing a nawlngeih an duh ti lo ca le ral an tei ti lo ding an hngalh caah hriamnam an chiahmi a si tiah an chim. China tawlrelnak in sac le chaklei hriamtlai phu unau thum cu China ram Kunming khuapi ah a voithumnak ton biaruahnak an ngei ṭhan nain a tlam a tling lo tiah Mizzima nih a ṭial. Sac le chaklei hriamtlai phu unau thum ton biaruahnak ah Siam ramkulh chung number one hmunram cu sersiam ṭhan dingin sac lei cu an hna a tla ko nain Kokang ralkap MNDAA lei nih hriamnam chiah an duh lo ruang le sac kuttang um an duh lo ruangah kaphnih kar ton biaruahnak a tlamtling lo tiah theih a si. China tawlrelpinak in sac le chaklei hriamtlai phu unau thum MNDAA, TNLA le AA cu January ni hra in ni 11 ni hnih chung China ram Kunming khuapi ah tonbiaruahnak an ngei i caan karlak kahdaihnak kongah hnatlaknak an ngei nain a dang kongah cun kaphnih lungtlinnak a um lo tiah theih a si. Kahdaih hnatlaknak kong he pehtlai in tonbiaruahnak ah aa telmi pakhat nih cun kaphnih kar ding timi cu an kalpi khawh zumh a si. A dang Yakhan AA le sac ralkap daihter ding cu chim awk a ṭha rih lomi a si. Hriamtlai phu thum nih an lak chaklei khua sakhan vialte pek ṭhan dingin sac le hna ruangah kaphnih kar ton biaruahnak a tlam a tling kho lo tiah a chim. A dang an halmi hna cu chaklei ton biaruahnak tlam a tling kho lo i kaphnih kar kahdohnak tu a si tiah kherhlainak a tuahtu phu nih an zumhnak an chim ve. Sac le chaklei hriamtlai phu unau thum cu 2023 December ni 11 in ni 13 le December in ton biaruahnak i ter dingin bia an rak khiah nain chin. Sac le chaklei hriamtlai phu unau thum ton biaruahnak a tlamtlin lo caah Sian ramkulh chaklei Leshio khuapi kiangkap ah kahdohnak kho tiin thinphang ngai in an um tiah Mizzima nih a ṭial. Operation kalpi a si hnu ah an ukmi khuapi pasarih ah nak thok a si Bong nih a chim. Chin ramkulh chaklei ah an uk cangmi Namshan khuapi, Mancung khuapi, Namcu khuapi, Mungngot khuapi, Mullung khuapi, Namkham khuapi le Kutkai khuapi hna ah i ukhruainak thar thok a si cangnak cu nihin January ni 12 a voi 61nak Ṭaang dohthlen ni tonpumhnak ah TNLA chairman nih a chim. Tualchungmi le tlangcungmi thleidannak um loin a dikmi phunghram cu a biapi bik ah chia in a fekfuanmi phunglam ser in humhimnak le ukhruainak thar cu a tak in kalpi a si cang tiah Lieutenant General Ta Aih Bung nih cun a chim. TNLA chairman nih cun sac ralkap nih vanlawng hmangin bomb an thlak ruangah TNLA nih khuapi an lakmi chungin a rawkmi inn remh ding cu papek a si lai caah ramleng a phanmi Ṭaang mino vialte hna zong chuahsemnak ah hung kir in hmunram ṭhanchonak le sersiamnak rian ah i tel ve u tiah forhfialnak bia a chim. Chaklei hriamtlai phu unau thum nih an kalpimi 1027 operation nih aa tinhmi bantukin ralkap nawlngeihnak a hrambongh, mizapi humhimnak lakpiak le hmunram cio ukpen khawhnak ca dohthlennak ah aa telmi mizapi he kahdohnak kan pehzulh lai tiah a chim chap. Cu pinah phukhat harsatnak cu kan zate harsatnak a si bantukin phukhat teinak cu kan zate teinak a si tiah TNLA he ṭangṭi MNDAA le AA nih cathanh an chuah ve. Chaklei hriamtlai phu unau thum nih 1027 operation an kalpi hnu in Ramkulh chaklei ah TNLA nih khuapi pasarih an lakmi telin chaklei hriamtlai phu unau thum nih khuapi 16 an lak khawh cang. Cu pinah Yakhain ramkulh le Chin ram Palewa peng hna Yakhain ralkap AA nih sakhan lak dingin kahdohnak an kalpi cuahmah ve. Paku ramṭhen Ṭawngu peng Nakamauh khuakomh Kaya Phungchawng khua pawngah sac ralkap a chuah. Nakamauh khuakomh Kaya Phungchawng khua pawngah kahdohnak a chuak i sac ralkap 30 leng an thih pinah pahra an tlaih hnanak kong Ṭawngu pengkomh Battalion 3501 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih media ah a chim. January ni hra zanlei suimilam pakhat le minute 20 hrawng ah rallam a sialmi sac ralkap 70 hrawng cu Kaya Phungchawng khua pawngah PDF ṭangṭi phu nih an kulh hna i hriamnam chia dingin an chimh ko hna nain an duh lo caah an kah hna i sac ralkap 30 leng an thih pinah ralkap pahra zong an tlaih hna. Hriamnam le zenkuan tampi zong an lakpiak hna tiah theih a si. Sac ralkap pawl cu Kaya Phungcawng khua an lut i khuami inn 17 an khangh hnuah an chuak i kaphnih in kahdohnak a chuak. Sac ralkap 30 tluk an thi i pahra kan tlaih hna tiah Ṭiangngu pengkomh Battalion 3501 in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. January ni hra zan suimilam pahra le minute 20 hrawng ah Ṭiangngu peng Madakuing Mindakuing nichuahlei Master Coffee dawr pawngah bomb a puak i chekhlat dingah a kalmi sac ralkap pawl cu ke ah a hlemh tiah theih. Umnak cungah vial lai. Nan dihlak kan YouTube channel The Post TV channel hi subscribe kan tuah piak rih cio dingin kan in sawm hna.